بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين تابعين بإحسان إلى يوم الدين. الحضور الكريم، كل واحد باسمه واسمه ولقبه بحفظ الألقاب. صباح كريم سعيد، سعيد جدا في هذه الأسبوع المباركة على أن نتحدث. يعني أنا لا أقدم مداخلة أو محاضرة، وإنما أحكي على تجربة قصيرة دامت قرابة 10 أيام، كانت فيها نتائج يعني جد مثمرة بالنسبة للقسم الذي أنتمي إليه بجامعة وهران واحد، وبالنسبة للمخبر الذي أشرف عليه بصفتي مديرا لمخبر دراسات المسرحية والسينمائية بجامعة وهران واحد قسم الفنون كلية الآداب والفنون. التجربة كانت يعني أنا أحسبها مثمرة يعني بالنسبة للبحث العلمي في التخصص، وبالنسبة لما حققناه لطلبة الدكتوراه من الاستفادة من برنامج إراسموس أو إراسموس إكسشانج بروغرام في سنة 2019-2020. بفضل يعني الجهود التي قدمتها الأستاذة نعيمة التي تظهر مباشرة على الشاشة، نعيمة بن عيشة زياني التي تشتغل أستاذة بقسم الدراسات العربية والإسلامية بجامعة أليكونت بسان بيسنتي. يعني كان لي معها عدة لقاءات وزيارات في إطار التربص القصير للمدى الذي كانت تمنحه الجامعة قبل أن يحل الوباء، وهي كذلك تمكنت من زيارة جامعة وهران، وهي خريجة جامعة وهران، وزارة القسم، وزارة المعهد، وزارة المخبر، ولنا كثير من اللقاءات. في آخر زيارة سنة 2019 كانت هناك اتفاقية كونفونسيون كادر بين جامعة وهران واحد وجامعة أليكونت سان بيسنتي، وفي خلال هذه الاتفاقية اغتنم الفرصة أن نمضي كذلك اتفاقية خاصة بين المخبر الذي أديره الذي ينتمي إلى كلية الآداب وقسم الدراسات العربية والإسلامية. عندما تحدثنا إلى مصطفى يعني المؤطرين ورئيس القسم والعميد إلى غير ذلك والأستاذة المشرفة على المجلة الجزائرية هناك بجامعة أليكونت، أعجبهم المحتوى الذي يتضمنه برنامج المخبر، فيعني أصروا على أن نمضي هذه الاتفاقية، وتمت بحمد الله هذه الاتفاقية التي تنتهي سنة 2023. وبالموازات كذلك تحدثنا عن البرامج التي تحتويها الماسترات الموجودة عندنا في التخصص، فطلبوا منا أن نترجم هذه المواد هذه المودين، وعندما ترجمناها إلى اللغة الإسبانية أو إلى عفوا اللغة الإنجليزية فأعجبهم هذا المحتوى، وأصروا كذلك أن يكون هناك بيننا اتفاق لإنشاء ماستر مشترك بين قسم الفنون وبين قسم الدراسات العربية والإسلامية. واشتغلنا في هذا الطرح، وكان أنذاك الأستاذ عبد الباقي بن زيان قد رحب بالفكرة وقال لنا اعمل في هذا الاتجاه. جاء المرض وتوقفت كل المشاريع وتوقفت كل الزيارات والبحثات العلمية إلى غير ذلك، والأستاذة هي على المباشر إذا استاذ بن عيشة، vous nous écoutez؟ bonjour tout le monde, bonjour tout le monde, بخير عليكم. بخير بخير استاذي وزميلي وصديقي العزيز. je suis très ému d'être en direct avec vous. J'aurais souhaité être avec vous physiquement. Puisque je fais partie de la première promotion de la licence traduction interprétariat
de l'université d'Oran. À l'époque, c'était l'université d'Oran, il n'y avait pas un et deux. Et j'aurais vraiment souhaité être parmi vous physiquement ce matin, ce jour-là. Merci, je remercie Madame le vice-recteur des relations internationales pour cette invitation. Bien sûr, je remercie le professeur Issa Rasselma pour m'avoir invité aussi à participer dans cette rencontre. Et voilà, je souhaite au nom de l'Université d'Alicante que nos échanges et les conventions cadres qui existent déjà entre l'Université Oran 1 et l'Université d'Alicante continuent dans les années qui viennent malgré la pandémie qui pratiquement a fait que tous nos ballots pendant 2 ans, mine de rien, ça fait 2 ans que nos étudiants ne peuvent plus bénéficier des échanges avec l'université Oran 1 et Oran 2. Oui, on a demandé, Inch'Allah, Rabbi, يرفع علينا هذا البلاء ويعني وتعود المياه إلى مجاريها ويتنقل الطلبة ويتنقل الأساتذة والميز الأكبر هو العلاقات الإنسانية والبحث العلمي والتعاون هذا المثمر الذي كثير من العلاقات. Tout à fait. Alors, je vais vous expliquer, je vais essayer d'être brève, surtout, et vous transmettre l'information et les renseignements importants. Alors, dans le cadre d'échanges de coopération entre nos deux universités, bien sûr, l'Université d'Alicante a des conventions avec d'autres universités algériennes et du monde, bien sûr. Mais dans le cadre des conventions signées entre l'Université d'Alicante et l'Université d'Oran 1, nous avons déjà pour l'instant bénéficié, nous avons reçu le professeur docteur Issa Rasselma, je pensais que c'était en 2018, mais bon, apparemment, monsieur le professeur Issa Rasselma apparemment il nous dit que c'était en 2019, mais à mon avis c'était en 2018. Nous l'avons reçu dans le cadre de cette convention. Donc, il est venu, il a assuré plusieurs cours dans notre département. J'ai été le professeur qu'il avait invité et reçu parce que j'avais connu le professeur Issa Rasselma des années auparavant. Et c'est un enseignant de l'Université d'Oran 1 avec qui j'ai beaucoup travaillé dans la recherche scientifique. Nous avons notamment bénéficié du laboratoire duquel il est directeur et il a bénéficié aussi bien que lui et que ses propres étudiants de la revue que je dirige moi-même qui s'appelle Revista Argelina en espagnol bien sûr puisque c'est une revue scientifique qui appartient à l'Université d'Alicante. Et donc, plusieurs étudiants de l'université Oran 1 et Oran 2 et de l'université d'Alger, de GEPA, de Clemson, beaucoup d'étudiants et d'étudiantes, de doctorants surtout, des universités algériennes ont bénéficié et ont pu publier dans cette revue. On a bien signé tous les documents nécessaires pour que je puisse déposer ma demande au niveau du vice-rectorat des relations internationales et dans le cadre de la coopération entre nos deux universités. خلينا نحكي شوية نعيمة على les étudiants اللي جاوا أليكونت كيما إلياس وكاين جماعة بزاف اللي زاروا أليكونت في إطار هذا إيراسموس إكسشينج بروجرام. يعني كيفاش كان الحضور تاعهم في قسم الدراسات العربية والإسلامية كيف كانت الاستفادة تاعهم يعني كثير من الطلبة يعني على سبيل المثال نأخذ منهم إلياس أعراب الذي كان يشتغل على موضوع الدكتوراه واستفاد من هذا البرنامج يعني وكنت أنت من استقبله هناك يعني كيف أو يعني لو تحكينا على هذه التجربة حتى يسمع لأنه هنا في القاعة يوجد بعض طلب الدكتوراه حتى يعني ربما أننا حتى ننقل هذه التجربة إلى الآخر حتى يستفيد كذلك هو من هذا البرنامج. Bien sûr, bien sûr, oui, bien sûr, professeur Rasselma. Donc voilà, vous le savez, et pour ceux et celles qui ne le savent pas, l'université d'Alicante
à travers le vice-rectorat des relations internationales et plus exactement du service de mobilité internationale. Et puisque la convention cadre existe entre les deux universités, les étudiants de l'université Oran1 disposent d'une bourse, que ce soit pour les étudiants de licence ou master ou des étudiants de doctorat. Donc, vous avez à votre disposition le professeur Aïssa Rassema qui peut vous informer sans aucun problème, d'ailleurs il l'a déjà fait dans le passé, qui peut vous informer pour pouvoir accéder au formulaire et postuler pour cette bourse. Donc, une fois l'étudiant ou l'étudiante a déjà postulé pour cette bourse, le bureau de la mobilité internationale entre nos deux universités, généralement, me contacte directement pour me communiquer le nom de l'étudiant ou l'étudiante qui a pu bénéficier de cette bourse. Et c'est moi-même qui le reçois pour l'orienter dans notre département. Normalement, nous mettons à sa disposition l'accès à nos bureaux. Déjà, l'étudiant Ilyes pouvait parfaitement accéder à mon bureau. Il pouvait venir sans aucun problème. Il pouvait utiliser, j'ai une table pour les étudiants qui viennent nous visiter, un bureau plutôt, avec un ordinateur. Et il peut aussi accéder, il peut avoir un word pass pour pouvoir accéder à la bibliothèque générale de l'université. Il peut aussi, les étudiants qui bénéficient de cette bourse peuvent accéder avec le word pass qu'ils ont quand ils arrivent à l'université, parce qu'ils deviennent systématiquement membres de la communauté universitaire algérienne. Donc, ils peuvent accéder à tous les services. Et dans notre département, c'est très facile. Une fois ils sont à l'université, je les présente à tous les enseignants. Ils peuvent venir aussi accéder à mes cours. Ils ont une liberté totale pour bénéficier de tous les services, aussi bien du campus que du département. Donc, ils sont toujours les bienvenus. Nous leur facilitons la tâche à 100%. Et l'accès aux professeurs qui les reçoivent est très facile. من خلال كل يعني سلسلة اللقاءات التي كنا نعقدها مع الطلبة هناك الأقسام المتعددة ومن جنسيات مختلفة من أمريكا من إيطاليا من الصحراء الغربية إلى يعني من العربي ومن العجم يعني ما لاحظنا هو أنه الطلبة يعني ناطقين بغير اللغة العربية مهتمين كثيراً بتعلم ثقافات على يعني على العالم العربي وعلى العالم الإسلامي والانفتاح أكثر ومتعلقين أكثر عندما نتناقش معهم في من خلال سلسلة اللقاءات التي كنا نعقدها بجامعة أليكونت لاحظنا أن الطلبة مهتمون بتعلم أو باكتساب المعارف المهنية والإنسانية والثقافية والاجتماعية لكل ما هو عربي وإسلامي إلى غير ذلك. أليس كذلك أستاذة نعيمة؟ Tout à fait, bien sûr. Les étudiants qui postulent pour notre département qui s'appelle le département des études arabes et islamiques, bien entendu, non seulement ils ont accès à la langue arabe, mais aussi ils ont accès à des modules qui traitent des sujets comme par exemple islamologie, littérature arabe classique, littérature arabe contemporaine, histoire du monde arabe et islamique. Nous avons notre module aussi qui s'appelle la femme dans le monde arabe et islamique. Donc les étudiants qui postulent pour notre département, bien sûr, il y a des étudiants qui sont libres. Même s'ils viennent de la faculté des lettres et des arts de l'université numéro 1 d'Oran, ils postulent pour un autre département. Mais généralement, ils postulent pour notre département vu qu'ils ont toutes les facilités, surtout les facilités au niveau linguistique. Mais malgré tout cela, mon observation et mes conclusions, c'est que les étudiants qui viennent à notre département sont également intéressés par apprendre la langue espagnole, ce qui est tout à fait intéressant. Parce que
même s'ils ne viennent pas pour travailler avec la langue espagnole, ils décident, une fois ils sont en Espagne, ils décident d'acquérir une langue qui auparavant n'était pas à leur portée. Donc, je considère que le passage des étudiants qui soient, généralement, les étudiants que nous recevons, c'est des étudiants de deuxième année master ou alors des doctorants. Donc, c'est des étudiants qui ont déjà une expérience académique. Ils sont bien formés. Ils sont formés dans la mesure où ils sont capables de choisir eux-mêmes comment ils veulent diriger et orienter leur futur professionnel. Bien sûr, pour les étudiants de Master 2, très, très généralement, c'est des étudiants qui viennent avec déjà le niveau B1 de la langue espagnole. Et je saisis cette occasion tout simplement pour vous communiquer que même si vos étudiants étudient en langue arabe, je pense qu'il n'est pas de plus s'ils viendraient avec le B1. Le B1 en langue espagnole, leur ouvre beaucoup de portes. Donc, à mon avis, même si ce sont des étudiants qui viennent de la faculté de lettres et des arts, il est très important et nécessaire qu'ils viennent avec des connaissances en langue espagnole. À Oran, vous avez à votre disposition soit le CIL, où ils peuvent apprendre la langue espagnole, ou alors l'Institut Cervantes, où ils peuvent aussi apprendre la langue espagnole. D'ailleurs, la majorité des étudiants algériens qui viennent à l'université d'Alicante, et ils passent par l'Institut espagnol, l'Institut Cervantes d'Espagne à Oran, pour acquérir le niveau B1 qui leur permet de communiquer sans problème avec les enseignants et les étudiants espagnols une fois en Espagne. راه كاين كاين دكتوره راه يشتغل على واحد تم اسمه جماليات الثقافه العربيه في المسرح الاسباني وراه داي كل الروايات ماشي كل الروايات يعني اشهر الروايات التي كتبها سيرفانتس وستكونين ان شاء الله ضمن الاساتذه الذين سيناقش هذا الطالب ان شاء الله ان شاء الله avec plaisir استاذ الكريم avec plaisir Je pense que on est un peu limité par le temps. Donc, Madame Ben Aïcha, on vous remercie énormément pour cet échange qui est très futile pour les étudiants qui sont présents ici, même pour nous, parce que moi, je suis à la tête du vice-recteur depuis une année. Vous m'avez appris plein de choses aujourd'hui sur la collaboration, puisqu'elle a été initiée en 2017-18, c'est ça ? La convention cadre. Mais la convention est signée depuis 2010, madame. 2010, déjà. Oui, tout à fait. Le premier enseignant que j'ai reçu dans mon département, c'est le professeur Aïssa Rasselma. Mais avant, je ne sais pas pour quelle raison, on n'a reçu personne. Alors, depuis 2010, nos étudiants partent en Algérie pour faire un séjour académique de 6 mois. D'accord, parfait. Oui, depuis 2010 déjà, oui. احنا غادي يعني احنا نتمنوا باللي هذا المرض ان شاء الله ربي يرفع علينا غادي نكملوا في الاتفاقيه اللي مضيناها يعني مع لابوراتوار تاع الدراسات الدراسات الصحيه والسينمائيه كاين اتفاقيه وفيها كثير من البنود اللي تسمح للطلبة بالتنقل من خلال يعني النفقات الخاصة بالمخبر. وهذه الاتفاقية يعني غادي تكسبيغا حتى 2023 ولا 2024 راه مازال عندنا ان شاء الله متسع من الوقت ويزيد يجوا لي زيتيديون ماستر ولا دكتور ان شاء الله. D'accord, très bien. Inch'Allah, de toutes les façons, Oustad Aïssa, qui m'a mal, nous pouvons parler sur le Messenger ou le Viber, qui m'a mal, ما كان حتى مشكل الا كان محتاجني في اي موضوع راك عارف باللي خدمه جون بري بيان تو بسلامه بون جورني نهاركم مبروك